Kupatula mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo amene dziko la Malawi likukumana nawo, alimi akuyeneranso kulimbana ndi vuto la kuperewera kwa malo ochitirapo ntchito zosiyanasiyana za ulimi. Pamene mvula nayo ikuyenda njomba, mlimi naye akuyenera kuti ayambe kutsatira njira zamakono za malimidwe komanso zakafukufuku kuti azipeza mayankho mwamsanga pa mavuto amene akukumana nawo. Njira zamakonozi zingathandizenso alimi kuzindikira mwachangu ngati m'minda mwawo mwalowa tizirombo towononga mbewu ndi kuthana natonso mwachangu. Njira zofalitsira mauthengazi zikuthandizanso alimi ena m'dziko muno kupeza misika ya phindu ya mbewu zawo mosavuta. Sabata ino tikadali ku munda wa mbewu za mtundu wa masamba wa Vis Farms kuchireka mu mzinda wa Blantyre, kumene mayi Vanda Kabla ali kalikiliki kufufuza njira zamakono za malimidwe pofuna kupeza phindu lochuluka pamalo ang'ono. Kudzera mukafukufuku, mayi Kabla akutha kulima mbewu za mtundu wa masamba wongogwiritsa ntchito madzi ochepa chabe amene anayikidwa m'mapayipi kuno kumunda. Atumukutipita pansi matinambira kumbuyo sandira kulise pambali pamene pakati ndikupaona anzatumukusamba pati tiuzeni chitsitsi chanu kapena muyendera mwambiwo kuti amwayi ndi amwayi mavuto saawona kope anzanu ndikufutirira kusamba chotopanda sopona bolamula kufana nditope mawa laliwisiri ndapota kale chingwe changa ndikazikoleka muntengwa balenda yesesa muntu wasoka ndiwasoka indisoka ulezi ndiminya mumwe inalira nsamba utani amawi musipera nji mazikusako mawo lechimunu sipepera moyo Sabata ino nkhani imene tifuna tikambe ndi ya smart farming kapena kuti hydroponics. Mbewu zonsezi zimene mukuzionazi ngakhale zili zathanzi chonchi koma sikuti zamera pa nthaka. Mbewu zimenezi zili ndithu muzitsulo zimenezi mmene muli madzi, ndipo madzi amenewa akumayikamo fertilizer kapena kuti chakudya chake chimene mbewu zimenezi makamaka chimene mbewu zina zimapeza kuchokera ku nthaka. Ndithu misisi yake ndi imeneyi. Mbewu zimenezi mu mabox amene wawa zitsulo zomwe mukuzionazi ndi mapayipi amadzi amene mukudusa madzi amene amakapereka chakudya makamaka ku mbewu zimenezi. Takhalani pomwepo. Usirira inu ukunene patikwiri pinaziri pikupiku ngati azimai koma ndimwamuna muntunu malo mwalamba mwayamba kumangira taye anzatu mulibe mavuto wana majabwinwa na magiya wanyezi chingakale pokona panu okunukira ulemerero zoti kunja kuli nsabwe inyezikizi kumveramo watu lodala banja muna bagwa lodala bere muna ya mwalo tikakala ife chauta nati wala watifulatira tasanduka zire ngwalengwa kakujeji ujera kuntiko sindinga chitire somwina ndikumwa poisoni wanga ulengi omanga mangaiti soka. Ineyo ndinaganiza mwanzeru ndithu and ndinapanga set up greenhouse hii and I call it my lab. Ndipamene ndimapanga maphunziro anga ndithu and ndinaona kuti kamalo kochepa mwina ndi 13 by 22 meters ndikhoza kulima mbewu zopitirira 1000 kapena 2000 kuti apapa mabowo awawa ndikamati ndiwerenge apapa ndi mbewu imodzi nde apapa tikhoza kunena kuti pali 300 section imodzi nde ndikhoza kukwanisa kuti mwina ma section awawa akwana mwina ma section oposa 20, so I should have mwina 3 mbewu zokwana 3000 komano ndikadera ndi malo ochepa andi ndi mmene nyengo ikupitira masiku ano ndi nzanzeru kuti munthu ukhale ndi kuthekera kwa kupanga zinthu
osati mmene anthu amapangira kuti akulima pansi kadera kakang'ono ndizosapindula chifukwa choti ma benefits a hydroponics ndi abwino chifukwa choti izizi zimakula zokha. It's not labor intensive, sikumafunika kutipula zinthu zimangofunika management ya ma gadgets timati digital. Nde dziko ili kutoko kuti kusuntha ndi nyengo kuchokera ku traditional to digital, and apapa zinthu zizi timalumikiza so zinthu za digital zoti timapanga control mene tsamba ilili likukulira ndithu. And mukaonesesa timati hydroponics ndi timati soilless agriculture, timati agriculture without soil, and ndizothekera ndithu kuti ifeyo tikhoza kulima mbewu zosiyana-siyana ndi kumapindula m'malo ochepa. Ulimu huu mwina kukhoza kungovuta koyambirira, komano mmene ndakuwuzirani ndi labu chabe, and ineyo apapa ndikhoza kunena kuti sindikupindula chifukwa choti ndiyenera kuti ndikhale ndi malo akulu kuti ndithe kupindula. Koma ulimu huu imabwera kuti initial investment yake kuti kugula mapipe ngati awawa, and it's a once off setting up. Ndi kugula ndemu kaonesesa so kuti sitimayuza madzi ambiri 1000 liters ija nimatha kuyuza mwina kwa 2 weeks nimangokhalira kuonjezera. Fertilizer ine ndikhoza kuyuza 25 kg of fertilizer mwina chaka, and anthu antchito amene ndimakhala nawo si ambiri, mwina anyamata awiri atatu oti timalandirana, inenso ndimathandiza, and ineyo mwina ntchito yange imangobwera kupanga monitor kuti tsamba ili bwanji ili chonchi kapena ichonchi kapena chikuchitika ndi chani. Ani ndi ulimi wofewa, ndi ulimi wa smart ndithu loti sitimamva kuwawa timamva kukoma, and ineyo zimandisangalatsa kuti ineyo ndi spare time yanga ndatha kukwanisa ndithu kulima zinthu ngati zizi mosavutika ndithu. Pa kuthekera kwake kuti kubwesa ntchito kunoko ndikuti 1 ma investors ayenera kukhala ndi masomphenya pa innovation and emerging technologies and skilled labor. Kuti munthu athe kupanga ulimi utero ayenera kukhala ndi knowledge yake njoti ma skills oti kodi tsamba ikule m'madzi chimafunikira ndi chani, how do we measure ma fertilizer, kodi kuti ineyo ndipite ku school pH ndi chani timapanga measure pH, kodi ndi nyengo mene mukuonera ma required temperatures amene amafunika kuti chinthu chichikule ndotani. Nde si ulimi wa umbulimbuli you have to go to school. Nde ine I'm encouraging kunena kuti my universities achina Luana Teveta ayenera kukhala kuti aibwese ma experts ndithu kuti athe kutenga knowledge iyi and they should pass it on to others, and by doing so ine ndikuona kuti quality ya product in the hydroponics imakhala better than kudzala munthaka, and iyi ndi export quality. Mutati muonesese apapa ife titati tikhale nazo serious kumalawi kunoko, ife we can export lettuce from this system ndi kutha kuadyesa anthu zathu ku Dubai kumene kuti nyengo yotentha yoti sangathe kulima zinthu ngati zimenezonso. And we need skilled labor, we need knowledge, we need expertise, and we need investments to come in. And kuti zinthu izizi zitheke aboma ayenera kutengapo gawo, and ineyo pempho langa ndiloti kuti ifeyo tikwanise zinthu ngati zizi, tikhale ndi ma policies oyenereka kuti ifeyo alimi ifeyo titetezeke, tikhale ndi misika yoyenera kuti ifeyo tithe kupanga export, and moreover mmene mukuonera momo china chilichonse is imported, and ifeyo alimi timalipira duty pa zinthu zambiri. Ma gumboots tikuvalawo tilipire msonkho, mapipe mukuona tilipire msonkho, mawheelbarrow tilipire msonkho, mafosholo tilipire msonkho, china chilichonse pali msonkho. Nde it's
ngati ife tikufuna kuti tipange create jobs tiyenera kuti ma policies athu akhalenso otikomera ife alimi. Kwa ife alimi sitikumva kukoma chifukwa choti tigula chinthu chija kunja koma tikabwera kuno ndi 60%, 30%, 15%, china chilichonse nde mumapezeka kuti timakanika kuti ndikupanga ndikuthekera andikuti ine ndipange invest ma greenhouse muno kwana 20 size iyi ndilipira ndalama zambiri. Nde for us to be able to create jobs tiyenera kukhala pansi ndikuyunika ndithu malamulo athu kuti kodi ife tikhoza kupanga empower alimi mwantundu wanji, kodi tikhoza kupanga zinthu kuti ziaphwekera alimi mwantundu wanji, kodi tikapanga kuti export titha kupeza misika iti monga horticulture unoko sili ngati ulimi wa foja. Ulimi wa foja anthu ajani ndikuthekera chifukwa choti 1 amapasidwa maloni kuti neyo munthu andipase loan banki kapena ndipase loan ifuna kuti ipeze collapse nditenga kuti and amationa ngati fe ndife ma risks investors they will not invest in us nde timakhala ngati timafoka. And 2 we can't create jobs if we don't have the capital. And secondly ndimaona kunena kuti tilibe ma policies ngoti kapena ma regulators monga atobacco acha amakhala ndi oyang'anira ma regulators owathandizira from seed to harvest to sell mu horticulture tilibe. Nde ndizovuta kuti ineyo ndingozuka leroro ndipange zinthu. And because of that it's very difficult to create jobs. Komano tikakhala kuti tili ndi malamulo kuti ife tikutetezedwa and we are being guided ifeyo tindikuthekera kuti 1 million jobs we can create. And in a 5 years time we can create over 6 million jobs or 2 million jobs within 5 years. And zimafunika long term planning, long term leadership, a political will, and we need champions to channel this department. India kuli ma strategies amene angokhala by Ministry of Agriculture ma strategies zawo angokhala popo horticulture. Let's implement them. Mavuto apali mmene momwe. Let's act. And that's the only way we can create jobs in Malawi. Misika ikuvuta koma ifeo tinali ndi ma outlets osiyana siyana. Ndi ma supermarkets, ma restaurants ndi anthu. Nde tupeza kuti ma restaurants ambiri anatseka. Nde avenue imeneyo ndi imene timakhala ngati timakoka ndi tumuna 200 lettuce per week. And panopa mugona ndi lettuce uyuyu it's matured. And ama supermarkets lettuce uyuyu sama mugonda amafuna lettuce woti atimati commander kamena Great Lakes wankulu choti anthu amamuziwa koma lettuce amabwera mu mitundu yosiyana siyana. Nde misika imene imativuto komano nde pali ma supermarket pali ma restaurants amene atseka nde ife tinaona kuti tiye titsegule nsika wina. Nde timapita Fridays pala kavena nde timapanga no lettuce uyuyu anthu amatigula and panopa zinthu zikhala ngati zikuyenda chifukwa choti anthu ndo takhazika msika umenewo and anthu akumatigula akumabwera ndithu kumazatipanga support. Apapa ndizona with covid sungathe kumuyimbira munthu ko ndili pakuti kapena ndasiya kwa komano panopa mmene covid yabwerera I think isintha mmene dziko itayendesedwe kuyambira panopa mpaka na kutsogolo. Panopa anthu ambiri amakhala ndi social media and ineyo ma platforms amene ndimayuza kwambiri ndi Facebook and ndi page ya these farms imene ndimapanga advertise. Ndimangoyika ma products anga kuti lero ndikhala kwakuti anthu amabwera and ineyo ndi social media ndikuona kuti it's a very very powerful tool for advertisement. And anthu masiku ano chifukwa cha covid timangokhala masophenya pa social media ndi pamene timatengerapo mwayi kuti anthu akhoza kutiona ndi kutigula and ifeyo nsikwathu timadalira kwambiri social media and sitikuvutika ditereti tikutha kugulisa. Mukuona ma gaps ambiri amene wawo lettuce watithera ndingati tisale ndoti matured lettuce ndi apapokha ndoti next week Friday zita anthu abwera adzati kwambiri and ifeyo kacha ku Malawi tiyenera kusintha madyedwe athu
and timapezeka kuti tili ndi ma underlying problems monga diabetes, blood pressure ndi matenda ena ambiri kwa cha diet. Munthu kudya nsima 1 to 30 January to December daily. Potapa za chaka umapezeka kuti sima ni mavuta kugaya mumimba. Zimasiyana ako ndi masamba. Ndi anthu ambiri panopa they are healthy conscious. And anthu ambiri di akutha kudya lettuce yokha ndi ka fried chicken ndi kukhuta. And as I'm saying kunena kuti anthu akusintha amene akudyera. And masamba panopa ili pa number 1. Anthu afuna masamba. Ena apangira ma smoothie, ena apangira adya chonchi mene zilili, ena amaphika, ma stir fry, munjira zambirimbiri moti munthu ukhoza kudya masamba. Sikutendera kokha. And tindi masamba mitundu timatibwerekeranso mavitamini osiyana-siyana. Monga iyi ndi celery. Timayika mu soup. Celery hii ikutiyanja mu hydroponics and apapa tikungoyidikira kuti ikule. Komano iyi tikhoza kupanga nayo soup. Masamba ake so timadya, mtengo wake so timadya. So it just depends ndi mmene iweyo ukufunira kuti zinthuzo upange prepare. Ndiri ya V-Farms. Ineyo nimapanga ulimi during my spare time. And ndinayamba ngati nacheza ndithu oti ndimapanga pa backyard. Ndinaona kuti every time ndikakhala anthu akumandigula. Ndezima ndipasa mphamvu kuti chinthu chichi singangokhala backyard. Ndi pamene ndinayamba no kuseva. Ndiramba tanga ndikakhala nditi ndiramba tanga ndinayamba tani kupanga invest. And ndinapezeka kuti nimapanga ndi mtima wanga wonse. I do this with passion. I love what I do. I love to see greens. And it's very therapeutic for me because maybe I'm in a very intensive work. Komano ndikabwe kunoko nimakhala ngati nimapeza kuchiza kwanga. And these farms ili ndimasopenya. We are into technology and I want to encourage kuti Malawians kunena kuti this is the future. Ifeyo tili ndi umboni kuti Malawi kuno technology ndi future ya Malawi. Emerging technologies, IoT, artificial intelligence ndi mene ili tiyenera kuyika patsogolo chifukwa choti future ndi mene mukuionayo. This is the future. Smart farming is the way to go. Silma wawai. And these farms would like to encourage you people to do more research in my universities about this, because this is where you can learn and this is where you can feed the nation. Because in the makhulupira kuti ngati ku Malawi titatenge serious farming, GDP yathu ikhoza kuti we can depend on agriculture. And tikhoza kudyetsa ndithu mtundu wonse wa dziko lapansi with the technology. Ya mafumunya kwa wapamosi ya polisi chiweruzo mwachikotosa machisakanisa ndindalama sipukuzalo wa mutima. Zimene akupanga Mike Black uno sizophweka koma ndi zotheka ngati alimi atakhala ndi chidwi komanso khama. Ngakhale ulimi wa makonowu umene eni ake akutchula kuti smart innovative farming wachotsa ntchito zina zotopetsa zimene zimafunanso anthu monga kugalauza, kukonza mabedi amasamba komanso kupalira. Ulimiwu wapereka mwayi wa ntchito zapamwamba zimene zimafuna ukadaulo kwa anthu ena. Bridget Kambalame ndi mmodzi mwa anthu amene akugwira ntchito pa famuyi, ndipo akuti ngakhale anachita maphunziro a ukadaulo wa ulimi kupyolera mu ntchito imene akugwira, iye akadaphunzirabe momwe angagwiritse ntchito luso la makono la science pa ulimi.
ulimi umenewu uli ndi kuthekera kwambiri kopititsa patsogolo chuma cha dziko lino chifukwa chakuti pala alimi ena amaganiza ngati kuti kulima ndi padoti pokha koma si padoti pokhayo. Monga maonera system imeneyi ndi yopititsa patsogolo chifukwa chakuti nthawi umakhala zoti wayichepetsa yoti wadakha kupalira ukutani ena amapanga ulesi kuti yayi tikayambeso kupalira tikayambeso kusampha munda uja komanso ena ndoti alibe malo awo okhazikika amachita kupanga rent kuti ife tilime mundawo komano chifukwa chakuti ukapanga pakhomo pako pomwepo atha kupeza malo ndi kupanga ulimi umenewu komanso umakolola kwambiri ukamatha uwu ukubwera winawo ukamatha ubwera winawo ukamatha mbewu izizi kubwera zina ndiye chifukwa chakuti ulimi umenewu timati tikakolola tikubweretsa china tikakolola tikubweretsa china si mbewu ija imapezeka zokuti sina theretu yayi chifukwa yake timaona ngati kuti tikupanga ndrama kwambiri zasiyana kuti padoti umakolola zonse upezeka zoti kudikirira nthawi ikupita anthu ambiri akufuna zinthu zoti adye ndiye ifeyo timati mbali iyi tikukolola tikupitisa ina tikudzala mbali iyi tikukolola tikupitisa ina tikudzala komanso mbali ya kukungira mbali ngati greenhouse mbewu zimatetezeka ngati kumbali ya zirombo panja paja dzuwa komanso zirombo agulugufe zambirimbiri zimene zimabwera zimatha kuononga nthawi imodzi kumene ukakunga chonchi imapezeka zokuti zirombo zija wazichingira sizikutha kulowa kuti zikakuonongere chani mbewu mbewu yake imaoneka yakolite green wabwino oti ukapita nayo pansika anthu ambiri amathamangira ndiye ngati kupanga ndrama kwambiri pansika ndiye kuti chimene chitukuko cha dziko chikupita patsogolo zasiyana kuti wakolola zilibe kolite wapita nazo pansika mapezeka zokuti ukubwereranso nazo pamene popo ndoti palibe chimene chachitika ndrama zapita m'madzi ndiye ulimi umene ndiwaphindu kwambiri ndipo ndiopindulitsa kwambiri neyo mmene ndinkabwera ndinalo odabwa kuti zinthu zitimangoziphunzira m'mabuku koma apapa ndikuziona ndi maso kuona madzi m'mabowo kuti ndimaphunzira zija ndi zimenezi ndiye monga munthu ndinayikira mtima ndithu komanso kulimbikira ndinachikonda kwa ulimi umafunika ukhale ngati mwana wakhanda pang'onong'ono wauyang'ana pang'onong'ono woyang'ana pakamapita masiku umakhala zoti wakulowerera ndiye ineyo naona zoti undipindulira chifukwa kuti olonkachoka panopa kupita kumene ndikupita ndipezeka zokuti anthu ena nditha kuwauza kuti ulimi uwu ndi wabwino siyananso mwina ndi wapadoti undipititsa patsogolo nditha kukapanga practice kwina kuti konse kumene ndingapite ndipezeka zoti ndikupindula nawo chifukwa choti ndauona ubwino wake ndaona changu chake chifukwa kuti umafulumira kuposa somene ungapangire mudoti pokhapokha ngati ukusakaniza bwinobwino ma chemicals amene amafunikira kuti mbewu ija ikule neni muona zoti ndi ubwino uli ndi ubwino kwambiri komanso ndiopindulitsa kwa ineyo monga munthu wandipindulira kwambiri ndipo nditha kutenga upangiri umenewu ukaphunzitsa anthu ena kuwalimbikitsa kuti musamangodalira padoti panthaka mutha kupanga panthaka komanso kupanga ulimi umenewu sindingakani ndiofunikira anthu ophunzira komanso munthu sinklasi mokha mmene umaphunzira pali zina ndanena kuti ndimangowerenga m'mabuku sindinapange practice koma ntabwera kuno ndaona buku lijaso lipena mwina limaninamiza mwina zinandidumpha sindinamvetsetse mwina wadwala kapena wajomba komano abwana anga anandikhazika pasundu kumanduza chimodzi mene musi klasi tatulukambo tabwera kumalo kucha chinthu chandikuchiona then nasaona kuti kuphunzira sinklasi mukha utopezeka zoti wapita kwa munthu wakuphunzitsa suti awope kumene kuli ulimene atha kupita ndikupeze kuti apezeke opangiri audziwa komanso aliyesa amakhandiluso losiyana-siyana ngati wapita kwa uyu oti sanapite ku skulu koma wapita kwa munthu amene anapita ku skulu ali ndi luso langati limene lili amphunzitsa mpaka chinthu chachidziwa zasiyana kuti ungokhala kuti nzamma mabuku zimenezo zo ndikuganiza kobwerera mbuyo kandi ndazizanga ino kuti mwina ku skulu sanapite mokwanira koma atabwera panopa akutha kupanga kuti sakaniza fertilizer malinga nimene aphunzitsira kuyendesa system kuti apatithirire yende ilire akumatha kupanga koma ku skulu sanapite mokwanira koma chifukwa chakuti anayikira chidwi komanso masompenya ali nawo oto ulimi undipitisa patsogolo amapezeka kuti akuchikonda chinthu chicha chamba kuwalowa kuposa so munthu amene anapita ku skulu usauka sikufa chimosimosi penda sikufa koma kuchalira ulendo tiyeni tipile zinchito makama moikapo moyo chiyambi chakuchita bwino munthu alemera aonezo wawa yehova mulungu wa mbongo ndalama walina
nazo sapasapa manja koma ayembekeze ikese tukuta chito sipa kampani boka kapena kukwira mpoma ina iliyonse ya manja kupatula kuba mukakwira. Ngati maiko ena onse pa dziko lapansi, anthu kuphatikizapo alimi mdziko muno akukhala mu nyengo imene luso la makono la sayansi logwiritsa ntchito makina a intaneti likutenga gawo lalikulu pakayendetsedwe ka ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Sizochita kukambanso tsono za phindu limene dziko la Malawi lingapeze kuchokera ku ulimi ngati alimi atalimbikitsidwa kutsatira njira za makonozi pa ntchito yawo makamaka pano pamene nyengo ikusintha.